Tere, mina olen Kai. Elan väikses Kõmsi külas. Meil on siin noortetuba, mis tähistas äsja esimest sünnipäeva. Selle mõte tekkis mulle noortepäeval ning tänu mitmele projektile sai see mõte aga lõpuks teoks. Nendest esimeses projektis sain ma olla meeskonna liige. Aga nüüd, kus noortetuba on aasta tegutsenud, oli mul tänu idee viidale võimalus olla ka projekti juht. Kevadel kõnetas mul meediapädavuse teema ning koos sõpradega panime mõtted kokku ja esitasime projekti. 22. septembril toimuski meil väga sisutihe huvitav meediaõhtu. Huvitav oli leida esinejaid. Õppisin, kui oluline on asjade kontrollimine ja vastutus. Minu meelest oli väga suur asi, et eriti ka väikestel maakohtade noortel on võimalused arendada projektides ja läid läbi viies. Saada uusi kogemusi. Loodan, et sellise võimaluse tekib ka veel. Olge julged oma mõtteid välja ütlema, sest väiksed asjad võivad suurte tegudeni.